Asa ni dapit? Bago. Park. Ang tawag ani Bago Park. Hi guys, good afternoon. Keep going. We're letting more viewers on your live. Ay! Nanay Te! Wala Ay, pista rin. Manghapon! Manghapon! May anak eh. ngapon po. May pista rin te. Pista lagi. Baway kaon? Wala lagi. May pista. Wala. Good morning and everything. Good morning everything. Asa taga-baway. Gasa ka bali. Hani po ako. Ay na kayo. Uy! Naisip ko ano, si Fernando po Junior. Bro? Oh, ano nyo eh? Let's go. Sige po. Hey! Where are you from? Hey ma'am. Gawin chicks lang. Wala. Where are you from? Where are you from? Saudi ka. Where are you from, boy? Saudi ka. Nap noy. Mahaw noy. Mga pa nga kasi. Sama na oy. Lo. Grabe, tira ay. Hindi. We are from Philippines. Makadapit sa Pilipinas. Chen. Sa Kuan, sa Zamboanga del Norte. Taga-asa mo. Sa Dapitan. Go. Lupir. Ikaw te. Taga ZB me. Recipe. Agusan. TN. Hindi ay. Sibutan? Agusan. Tagusan. Buanga down north. Kaning duha, tag-asa man ning duha. Yawan lubot. Hindi ka lang lang. Mga foreigner man ka lang lang. Ang lubot. Hoy, Buwan mo na. Oh. ha? Lala. GM eh. Hindi mo. Papap Noy. Basta kayo mga Bisaya, mga gwapa mo. Nagod. Tingin sila. बोल पे तू शल्ट आ लिया कोटी वाले Na. What? What did you say? को बने नहीं शदाबे Sawadee ka. Sawadikap, nap Noy, mahaw Noy. Sa mga Bisaya, mga gwapa ko. गश्ती दियो बच्चों बोलो तो सही पैन दी फुद्दी तो अंग्रेज दी Pag nag-live. I cannot understand you. Palubak daw, palubak. Ay, Bisaya rin, mga Bisaya. कुड़ी ले के ना Naigamay. Bisaya. Tagalog. Tapnan. हाय Hanap Noy. आगे बच्चे Hindi ka na kayilo. Gwapa na. Sarap ko nakaubos. Naka-green. Kanan. Puti. Naka-stripe daw. Wapa daw kayo. Kanang Julian. Atag kwarta be. Julian? Oh. Ampaw mong ka oy. Mga Ganda ka daw. Ngay mong ka. Kani silang duha ba? Mga ayaw kwarta ni, basig daghang kwarta, basig paldo ni Kahit silang duha. maganda. Translate. Ang maganda. Lami, chupa, ulo. Hoy, bastos. Bastos yun, bastos. Arslan. Yun, bastos. Nge. Nihugugmat ka. Chung kwan, ching kwa, ching ching. Nihugugmat ka. Anak na. Hindi tagda ng kuwan lang. Tagalog ko na ngay. Tagalog ka pala, pareha pala ta. Usa rin yung Tagalog. Tagalog ko na. English da, di mo? Nihugugmat ka. English, di mo? Tagalog.
What's your name? Yawa na. What's your name daw? What's your name? What's your name? Dira na Yusuf. Wala. Tara daw, marwa ka. Tambay lang, tambay. Ha? Sino may pag... Sino? Nap noy, mahaw noy. Can you send me money? Yeah, talat. Please give me a money, 1 million Please peso. give me a money. You are so handsome, bro. Patutuya. Bro, you are so handsome. Your face is so pretty. Just like flowers. Gravity. Parehara na sila, gwapa. Oy, Gia, guwapa daw kayo. Yun ang kurang. Ganyan ako na yun. Eh. Ayan. Ay, oray. Gamay. Ay, gamay. Jap noy, mahaw. Si Kwan. Bro, ano yun? Loy, kignawong. Tagalog, Bisaya. Pili kayo, Tagalog, Bisaya. You're so malungkot. Ganay. Marunong. Marunong, oy. Yan, sabi niya kasi kalungkot mo daw. Tapos kalungkot mo daw. Sino? Lungkot ang mukha. Hindi umalis. Hi, Em. Pag-asa ka. Ipit na boss. Hi, te. Kumusta buhay-buhay? May kaon? Oh. No, di man masabtan ng mga istorya ni. What language do you speak po? Hindi na lang na. Puro incheck. Uy! Okay, ba tayo? Labay direct. Gahubo. Oo nga ni. Taga saan po kayo ate? Oh. Oh, taga May saan? lahat. Taas na kayo ng kamay. Ah. Pero Bisaya. Para alam ko. Marami kami ng Tagalog, pero Bisaya. Me. Pag-asa ka, Em. Tagalog. Nila. Em, where are you from? Em. Em. Where are you from? Pag-asa ka. Tagasan ka pa. Ay, palubak daw. Palubak. Hindi ba paano? Ay, Lang. palubak. Sorry? Julian. How are you? How are you daw? I'm good. You're good. You're Ako na Soy. China. Ano? Oh. Mindanao. Zing, Guan, Xinhua. Mindanao. Kayo? Ang release mo, pre. Mindanao kami pre. Lala. Kayo, taga saan ba kayo? Kayo tatlo. Ay, taga Davao niyo ka na. Ay, taga Davao ni. Magkamit niya ron. Matumig Davao. Pag-asa ka, Em. Kaya taga Davao. Bisaya. Puro diha. Matumig Davao. Libre You so looking gorgeous. Kasi taga Davao, Ken. Kasi taga Davao. Hey, Guan. There is a Guan. There is a Picas live. Ano ba tawag ko yung pagkitari mo? Layawas naman eh, Mitch. Ka, Em. Yun siya. Yan, mag-jowa. Shout out po. Pag